Afrika cool ya bena cool Afrika cool wa bena cool lokwa cool matopi wa cool. Afrika toujours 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 Afrika toujours toujours Afrika cool c'est bon. Eza chaîne ya bien et puis boza très rapide. Eh, eza très rapide, eza chaîne moko bakosala bino confiance. En tout cas nazosenga na bato oyo nanu ba souscrire te bazwa. Donc eza vraiment neti oyo balobaka ke buka lelo, lamba lelo, lia lelo. Vous voulez le Congo? Pour que le Congo devienne cool, pour suivre les cools analyses, alors revenez et abonnez-vous massivement. Bobozana Moana, massivement. Africa Cool, c'est la destination de prédilection pour une communication optimale. Longo Dianabino Mama. Africa Cool Télévision ouais. est une chaîne qui est en train de réunir toutes les tendances. Voilà. Donc les chrétiens s'y retrouvent, les païens s'y retrouvent, les politiciens s'y retrouvent, les femmes ménagères s'y retrouvent. Mm. Donc eh, eza eloko na biso mm. tosepelaka nango yango chaque fois so na ye na Kinshasa il faut namona Africa Cool. Omoni ba chaîne oyo eza impartial lokola babino vous méritez le soutien de la population ainsi que des institutions compétentes. Un, placer un petit mot par rapport à euh, la récompense Oyo. Ah, je, je félicite, je félicite très sincèrement Africa Cool. Voilà. Je n'avais pas opéré le mauvais choix. Voilà. J'avais recommandé, je me rappelle que je disais que c'était une destination de prédilection pour une pour une communication optimale, optimale d'excellence. Voilà. Nazanga moko te tala YouTube ye moko a reconnaître que naponaki mabe te. Omoni ba choix tosalaka, ba réflexion tosalaka. Tikala kaka abonné ya Africa Cool. Voilà. Tikala comme ça to partageaka. Bravo Africa Cool. Merci beaucoup. Bravo bino mutu bo s'abonner parce que eh, trophée ezali ya bino voilà. ezali partagé. Voilà. Moi je me sens aussi copropriétaire ya ya prix oyo. Voilà. Bravo Africa Cool. Merci beaucoup. Toujours. Voilà. L'accueillir. Ensuite, il a appelé ses compatriotes à la consolidation des acquis de son programme de développement de la RDC grâce à sa réélection au prochain scrutin électoral présidentiel. Bana babu Fatshi Béton. Bana betu moiwe nawe mujini kisankanyi ela idianza mulu bwakuleja mfumu nudi bamwakijila temeshai telefoni yenu temeshai telefoni yenu bwakuleja mfumu nudi bamwakijila nikisankanyi temeshai telefoni yenu Yesu tukatise kubesha mfumu jiba anokwila temeshai telefoni yenu vegeshai drapo vegeshai drapo Yesu mfumu gase kwakula vegeshai drapo vegeshai vegeshai mfumu gase kwakula temeshai telefoni yenu Yesu vegeshai telefoni vegeshai drapo vegeshai drapo Yesu temeshai telefoni. Vegeshai Yesu mfumu gase kwakula elewa bana bamugana na malanya shinga temeshai miendu ya telefoni bafumu abanga kwa kule neno mpinge mukalenga Tshisekedi bana bamugana na malanya shinga baji basoko kuteleza bambi na buji mwenda nabo tutukufeshe meyi wakulangana nabo. Bana betu sanga iwabo. Sanga Iwabo. Sanga Iwabo. Eyo twasakidila kadi ngambilayi tumona tuenza bishi tutuambakaja anyi katuena tuambakaja? Nuamba nyi tuambakaja? Nudi basua nyi tuambakaja? Numéro 20. Bimisa ye, bimisa ye. Police. Oui, vous arrêtez maintenant. Oh là là. La police recule bozonga nsima gr bozonga bozonga botika bato tranquille bozonga nanu bozonga bo bozonga nsima. Général. Je demande à nos hommes de reculer. Et, nos hommes et ceux de la police doivent reculer. Ils doivent pas mettre la pression sur le public parce qu'à ce moment-là, les gens vont couper et vont C'est nos hommes qui se poussent. Bana betu sanga yabo anga tai mutulu umbishai bamama ni bana mwabe umbishai bamama ni bana kumpala kama nikuba zaza eske tutungwana nani kadisombai ayayay lekelai kusakilangana s'il vous plaît lekelai na nkwao Wabo telejai telejai lekelai kusakilangana te telejai Nyinamba nukwe batuitwamba nikutwambakaja mbwase tutunguluka ni mijimu itukaji babanga mujimu wa kumpala mujimu tangila malu ya sécurité. Lekelai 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 katona balwa bwa kupendangana te sanga yabo katona balwa bwa kupendangana te lekelai ya imisambu nini pesha nini pesha mei ameni kwakula tungwanga nyani mwabei nenu anji ntelejai nanga nanga nenu songa lumanyi songa kaji nenu tuti tukeba manda amibija yakwenda kunikodela nenu mijini katona baswa kabidi musomba kumbelu te. Nukelela nuenza mudimu, nuenzela ditunga mudimu. Tutenda tunuluangena bua ne chomage kikadi kabidi muetu munemu to. Tudi bumvuanga nanyi? Alors anji telejayi toayi matshi, lekelayi malu a misambu ya kupendangana, kuelangana nsenda. Tumvuanganyi anyi? Bualu bua kumpala bundi munuambila mbua kulama ditunga, bua securite wa ditunga. Nudi bamanya bimpa ne baluishi mbatubunda mvita, nangananga ku Est kuaka muluishi munena wa dina ne Kagame mutuela mvita ya dikema. Tuetu katuyi batabuluka to, mufuana kutunyenga ditunga dietu edi. Bikengela nuenu bonsu nujukila kulu, nuela mulongu, tuya ku masungulangana bua nuntua nyama ku mikolu, tumona mushindu wa kutshimuna mvita idi mitukuata. Bana betu muoyo Anji sombayi talala, lekelayi ninupesha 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 diyi. Ditunga diyi, ditunga diyi, Kananga diyi, Muamba baluma, Muamba bakaji, eyowa tumvuanganyi mpindieu. Ngamba ne, patudi tuamba ne, tudi tuambakaja, ki mbua ne bilela to. Tudi tuambakaja bua kutungunuka ne midimu, nangananga mudimu utudi babanga mu education. Nudi bamanya ne, Tudi babanga ne enseignement primaire, bana ba mu primaire badi balonga tshianana mpindieu. Panudi numpesha mandat mibidi, tudi tubanda mu secondaire, bana ba secondaire babanga pabu kulonga tshianana. Tudi babanga kabidi mu domaine wa sante. Mu sante tudi bela politique wa couverture sante universelle, mumue ne. Kongo, mukaji, muluma, tatu, mamu, muana muteketa, ikala nyi dieya nyi mupanga dieya, ye musama namona mushindu wa kuya kadiondopesha. Kakuyi kabidi malu a kubengela bantu bua ni mbapanga mfranga to, kubabengela manga anyi kubabengela lopitadi. Nudi bumvua anyi? Tuabangi deja ni categorie ka ba mama ni bana balela. Bualu categorie aku aku kavu katamba kujimija bantu ba bungi. Ba mama mbatamba kufua ku lulelu, bana pabu mbafua bikola ku diledibu. Ki bualu kayi tudi banji kubanga ne tshitudi babikila maternite gratuite. Ba mama babangi kulela tshianana, kakuyi kabidi bualu bua kulama mama mu, mu, mu hopital bualu mupanga makuta a kufuta bua kupatukayi to. Bualu bukuabu bundi nuambila bua buimpa patudi tuambakaja mbua se tutungunuka ni programme wetu wa 145 territoires. Programme au mbua kuvudija kabidi midimu ikadi mibanga. Mema. Wa Kalamba Mbuji Kananga. Njila u natu, natukanguila bintu bia bungi. Bua tetu bana ba muena Kasai kanena. Njila awu ndi muutekemena bikole, ki mvita yanyi mu ingakuata mu manda mibidi. Malu a nzembu nyi mayi kaakushadila panyima to. Tudi tuluangana bua ne tujikija midimu ya kuibaka barrage bua se tumona mushindu wa kufila nzembu bua mu Kasai konsu kanena. Mu 145 territoires indi nuambilayi mumua ni mu territoire yetu yonsu ni kuikala nzembu ni mayi. Babangi kuibaka tulasa, babangi kuibaka centre de sante, kushala mpindieu tubanga njila ya kuikala kuangata idibu babikila mu français route de desserte agricole bua padi bidima benza midimu bintu bidibu bamuna abi tubipatula bilua mu ma centre minena bantu badia nshima. Bana betu mioyo yenu ayi. Wamba Nwamba bishi? To to lekelayi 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 abi. Tshiena muswayi misambu to. Kabeya mwenza mudimu bidi bikengela nyi tumutua nyama ku mikolu. Kanuena bamona, kanuena bamona Institut Kamayi anyi? Mamvua, mamvua adi alua. Ndi mubikila wa ku SNCC, tudi ni wagon ya bunyi ya mamvua idi mikalama ku est kua ka ku Katanga. Tutuenda tuluisha bua ni tufikisha bionsu mu Kasai kanena. Angatayi lutulu, mamvua na afika, mishinga ya mamvua ya bukula ni ipueka. Me bionsu abi, eyowa, dollar unu nuambau, bionsu abi bidi bileja bua se, umvuayi, telejayi, telejayi, ndi mumvua, ndi mumvua, injilayi ndua, inuandamuna, injilayi. Bualu bua dollar ntshilema tshietu nkayetu tuetu bana ba mu Congo. Makuta mu Congo franc congolais. Patudi tuetu tubenga kuproduire muetu munemu, tukeba anu ni bintu bionso ni to ni biakudia bitudi mua kumuna muetu munemu bikala anu bifuma ku matunga a ku babende. Diba adi mushinga wa dollar udi anu wendu ubanda, valeur wa franc congolais wendu upueka. Ki tshindi mema nuambila bua ni mu programme wetu wa 145 territoires tudi tuteka tututa musonsu pa bualu bua budimi bikengela tuikala tudijimina bintu bietu bituaja muetu munuemu. Malu a kuinjila makula adi afuma mu matunga a ku babenda ki adi atufikisha ku dibanda dia mushinga wa dollar. Ndi musua mema kunuleja mushindu wa kuenza malu bua tuikala ni franc congolais wetu eu mukola koku, bantu benda bandamuna pabu makuta abu mu franc congolais bua kukolesha kudi bukola bua franc congolais. Stade angatayi lutulu, est-ce que nuamonu midimu ituvu benza bua francophonie anyi? Nuvu bamona mi, nuvu bamona midimu ituvu benza bua francophonie? Tudi tuenza nanku awu mu Republique Democratique du Congo mujima. Tutu teka bionso abi mu ma province onso. Ni nupeta penu stade muakana watulua kulomba mpindieu bua kuenzeja championnat wa Afrique des Nations. Ekipe ya matunga mu Afrique alua pai kutwa ndundu mwetu munoemu mukananga. Angatai lutulu bionso abi bidi bilomba mandat mibi. Nuitaba bwani ninumpesha mandat mibi janyi. Nunuitaba bwani ninumpesha mandat mibi janyi. Nanku muntu kalaji to le 20. Kanusombi kumbanza yenu to nwenda nwambanyi to candidat numéro 20 uju obesha. Bikengela nwenu nkayenu nujukila kulu nuyakela kakanda. Eyowa tudi twambakaja kadi bidi bilomba bwase mwana yonso wa mu Kasai Central aya kwela kakanda kenda mu CENI. Tudi bumvwanga nanyi. Bon, bumukaji jiba jiya njimuswa kwangata songa luma umwa ni songa kaji umwa balwa kungambila majinga enu bonso umona mushindu wa kulengeja kabidi bitukaji bamana kwenza. Mama lwako, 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 lwako. Lekisa ye, lekisa ye. Songa luma. Lwayi, lwayi. Umvwa iteleja, iteleja. Teleja ibana betu, teleja. Mama akulako. Eyo memanji mwimana kumpala kwenu bwakupingashile mukwantombolo twasakidila unji mupingashila mbwa bana betu badi balonga mu gratuité ni balongeshi badi bapeta franga yabu ya gratuité ndisakidile mukwantombolo bwa ba universitaire betu bavubumbuka katoka lukonga ndeshi bwakufika kutubuluku bafuta makuta mapita bunyi kadi mpindieu mukwantombolo mwela menji yetu mututumine bise bwakumbuka patwani tubuluku tujanu ni 500 francs chanana tikayinji mupingashile twasakidila jimusakidile bwa jitalala jitujinaji katwene kabijini kanulajito tujini jitalala mpindieu munde mwa Kasai Central tikayinji musakidila Twasakidila. Mulomba bwanjili wa kalamba mbushi bwatushikishila nene inji mulomba Bwa chinyi? Bwanjila. Eyo. Atushikishila nabi atwele Njila tudi tutungunuka. Kibwalukai bana betu nji nulomba confiance. Mpeshai confiance. Mpeshai manda mibiji tutungunuka ni miji mwitu jibabanga. Chanana nenu bashila baluishi banga tabukalenga baji batupinga jakabiji kubufika. Nwenu nudi bamanya mwakakengejabu mwakanyokabu mwana wa mwena Kasai katuvunyi jii kwamba to mujitungeji batwangatabu bantu baji benyi bajikabayi ba mujitungeji to banyoka province yetu jinyoka jibi kakuyimai kakuyinzembo kakuyilupitaji kakuyitulasi lelu twabangi kujibakila bintu byonso abi bikengela nyi tutungunuka nyi miji mwitu jibabanga kumo mwanyi kumo mwanyi eyowa bon mukalenga akula pepe Jitunga moyo bana betu lekela chimvundu twambile mukalenga malu bwalu mukalenga wakalu kunu anume muji wakulenga wakabla kabiji lekela Jitunga jiyi jitunga jiyi teleja imwanetu bana betu polesha yinu ambila malu. Mukalenge wakalu mu kampanye muabe mema ki wakakula. Ndi nuambila kabidi nunku eu, ku Tshinsansa ba, batashisha mukalenge, kunu ku Kananga katuyi ne dikisha. Mukalenge tuasakidila wa bungi bua John Kabeshi kayi. Kabeya wa kutuelela nzembu. Bawa mu politike mbadi banyanga. Kabeya wa kutuva mayi. Katuena tuakula ne dishima to. Kanuena nuenza bishi? Kabeya shikayi John gouverneur ne luzembu eyi tony mwetu munkita mu quartier hopital ngingenda anu bua gouverneur bawa mu politike mbalu kunyanga apa Ah. bonso badi balumuna nyema mbalu kuenze kampanya kabi botu buelakana ndi nkuambila nunku eu Eyo. Mukalenge udi upitisha diba tshianana buele mu mashinyi yako kananga 20% wewe nunku nitusuhula kabeya kunyima kwebe kabakuitabi to simeme nakakulomba ne mukalenge tshiene ne mudimu Ah. meme musangu wakalo Eyo. lelu meme ukabidi ngakula bawa mapolitike mbanyanga bantu bualu bua Lekelayi, lekelayi, lekelayi malu a politike. Bana betu telejayi. Ditunga diyi. Ditunga diyi. Ditunga diyi. Voilà. Katuena meme tshiena ngitaba malu a politike to. Nudi ni ba leader badi kabayi bapetangana to. Mpindieu banutuma nuenu nsongaluma nsongakaji indi meme mutekemena bwani nuibaka ditunga banutuma nuenda nutapangana bua ba leader. Tshiena musua biba au malu to. Tumvuangana panudi kanuyi bananga leader kanumueledi mikanda to. Tumvuangani anyi? Bintu bia kupendangana ki mbimpa to, bidi bikeba diyoyi. Nudi bumvu? Ki mbimpa kupendangana to, ça ne sert à rien. Injilayi mu le 20 panudi nungelela kakanda kenu, nukeba umua wa ku bana banyi ba mu Union Sacree unudi basungula, numuelela kakanda kenu. Me malu a kupendangana muaba eu ki mimpa to, bualu adi ashiya kanyinganyinga mu mitshima ya bantu. Meme ndi munuambila nyi tudi nyi baluishi, tuikala tuakula diyi dimua, nanga nanga tetu bana ba muena Kasai aba batu batunyoka be patudi tutapulukangana munkatshi muetu. Numanya ni tuakanguidi muluishi njila bua atusaya bimpa menamena. Ditunga diyi, ditunga diyi. Bon, ndi musua kujikija mpindieu, ndi mbikila muabana wanyi, muabana muatshika wanyi alua kunuela moyo, anuela moyo numanyangana. Ki mbimpa? Ki mbimpa anyi? Bon, ki muatshika au nyeya udi unuela moyo. Bama mudiyi, ditunga diyi. Ditunga diyi, ditunga diyi, bamamu diyi, batatu diyi, twasakidila Nzambi anubenisha. Bamamu eyi, bamamu eyi, numvu mamu, mamu nenus, ah, mamu nenu wanuedi moyi, ndi nuambila bua se kumpala kutuyayeku ni kuikala kuimpa kutamba. Nuenu ikalayi anu nyi ditabuja, tukadi bamana kutshimuna mvita ivu mituteka ku bupika. Kumpala kutuyayeku, midimu nivule, makuta navule, bana ba baluma, bana ba bakaji ne bamona mushindu wa kuenza yabu entreprise. To, to, kanuenji nanku to. To, kanuenji nanku to. Tudi mu campagne, muntu yonsu udi mua kulua kuendakana kuneku. Kadi to, nenu kanuyi basua kumuteleja to, sombayi ku menu, muntu kanyungu to, alua adiendela tshianana, akuata njila apingana. Ku muomu anyi? Mekimbi akuela mabua anyi kupenda to, kanuenji nanku to. Bualu nenu benza nanku au, nenu benza nanku au, nenu tupesha tshilema. Tuetu tukadi bamanya bua se nitubinga malu a masungulangana. Donc kumbimpa bia kuikala ye munumvua, ye munumvua kakulua to. Mekimbo akuela mabwanyi kuipata to. Mulekela ya loi, udi mua kuikala ni ba militant benda mwetu munuemu, badi basua pabu kuteleja bidi mulua nabi. Demokrasi utudi basua mu Kongo wa mungalata kiye yao. Nansha we kuyi mubenga, we mubenga cha mukweba, me chikola umuteleja. Bwalu paudi umubengela nuni kakujito udi mukeba lonji. Tumvwanga nyanyi. Nuleja député to sungulayi mu bana banyi bonsu ba mu union sacrée. Nwenu nudi ba, nudi ba bamanya bampitanyi meme. Nudi ba bamanya. Nenu sungulayi unudi bamanya ni nikala mwakuiji wenu. Nikala panji musomba ku Kinshasa ulo ungambila ni kwetu kukananga kujinunku. Nwenza confiance nenu sungulai bamamu batatu badi banukumbanyina nubampesha twenza nabu mujimu wa kuibaka jitunga jetu. Jitunga jiyi. Jitunga jiyi. Eyo nganu shiyi mubyanza bya Nzambi. Fajika masungulangana tetu babinga mvita yetu eyi. Nyimpinga na kabiji mwetu munwemu mukananga bwa kunwela twasa kijila nyi twasanka nsomba nenu twenza nyi fete ningenda jitunga ja Kongo mujima munji ngenda bwa mukampanye emu bwa kwela bana betu bonsu ba mukongo twasa kijila bwa meyabu nwanji kushala bimpa mulopo anulombola anusamba njinu jingila chijimu chipya chipya chilenga kabiji njinu ambila nyi chijimu achi nyi chikala chilenga cha jikema Nzambi anubeneshi. Bienvenue au troisième numéro de la semaine, 20 sur 20, de celui que les Congolais ont surnommé affectueusement Fachi Béton. Le fait marquant de cette troisième semaine est sans aucun doute l'incident malheureux en marche du meeting du candidat président Félix Antoine Tshisekedi Chilombo à Mbanzangungu ayant entraîné des victimes. En hommage à ses compatriotes, Fachivin a tenu à observer trois jours d'interruption de ses activités de campagne sur terrain et dépêché une équipe de la team Fachivin auprès des familles éprouvées. Le lundi 4 décembre, c'est auprès de certaines de ses équipes de campagne que Fachivin a choisi de consacrer sa journée. Il s'est d'abord rendu au centre d'appel de campagne où il a rencontré les opérateurs disponibles à répondre aux préoccupations de la population congolaise via le numéro 8020. Puis, de façon spontanée, le candidat président a également répondu à certains appels au grand étonnement et plaisir de ses interlocuteurs. Je viens d'avoir le chef de l'État, il vient de m'appeler moi-même en direct, je vous jure. Ensuite, c'est au quartier général de campagne que le numéro 20 s'est entretenu avec d'autres membres de la team 20. Il en a également profité pour visiter les quartiers. Une visite de proximité surprise à mi-parcours pour soutenir et encourager ses troupes. C'est dans une ville de Lubumbashi en ébullition que Fachi Béton a entamé son itinérance dans l'espace Grand Katanga. Il a avant tout remercié la population louchoise d'avoir bravé la forte pluie pour l'accueillir. Ensuite, il a appelé ses compatriotes à la consolidation des acquis de son programme de développement de la RDC grâce à sa réélection au prochain scrutin électoral présidentiel. Halte au tribalisme, toutes les communautés doivent vivre ensemble et en paix, a finalement recommandé Félix Tshisekedi. Il s'est ensuite rendu à Likasi en passant par Fungurume pour échanger avec ses compatriotes et les appeler au vote massif du numéro 20 ce 20 décembre. À Kolwezi dans le Lualaba, Fachi 20 a souligné que l'agriculture sera toujours au centre de son action grâce aux terres arables dont dispose la RDC. Il a également indiqué que l'emploi des jeunes sera aussi au cœur de ses préoccupations avec des efforts à poursuivre pour la création de millions d'emplois, grâce notamment au programme de développement des 145 territoires. Bozobanga mbula te. Bon, tokokende te, tokolala awa. Ce fut ensuite au tour de Kamina, dans le Haut-Lomami, de se mobiliser pour accueillir leur candidat, le numéro 20, pour terminer la journée de jeudi à Kalemi, dans la province du Tanganyika. Vendredi 8 décembre, direction Sud Kivu, avec comme première étape Bukavu, où le candidat président Félix Tshisekedi a axé son intervention sur trois points essentiels, à savoir la sécurité, la politique et les élections. Le candidat numéro 20 a aussi remis l'accent sur l'agriculture avec le projet de transformation locale des produits de la RDC. C'est à Walungu, Uvira et Makobola que Fachi 20, toujours accompagné de son épouse, Maman Denise, a passé sa journée de samedi. Ainsi s'achève le troisième numéro de la semaine, 20 sur 20. À la semaine prochaine. Africa cool ya bena cool Africa cool wa bena cool lokwa cool matopi wa Africa toujours, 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 Africa toujours, toujours, Africa cool. C'est bon. Eza chaîne ya bien et puis boza très rapide. Eh, eza très rapide, eza chaîne moko bakosala bino confiance. En tout cas nazosenga na bato oyo nanu ba souscrire te bazwa. Donc eza vraiment neti oyo balobaka ke buka lelo, lamba lelo, lia lelo. Vous voulez le Congo? Pour que le Congo devienne cool, pour suivre les cools analyses, alors revenez et abonnez-vous massivement. Bobozana Moana, massivement. Africa Cool, c'est la destination de prédilection pour une communication optimale. Longo Dianabino Mama. Africa Cool Télévision est une chaîne qui est en train de réunir toutes les tendances. Donc les chrétiens s'y retrouvent, les païens s'y retrouvent, les politiciens s'y retrouvent, les femmes ménagères s'y retrouvent. Donc eza eloko na biso tosepelaka nango yango chaque fois so na ye na Kinshasa il faut namona Africa Cool. Et omoni ba chaîne oyo eza impartial. Lokola babino, vous méritez le soutien de la population ainsi que des institutions compétentes. Un mot placé, un petit mot par rapport à la récompense Oyo. Ah, je félicite très sincèrement Africa Cool. Je n'avais pas opéré le mauvais choix. J'avais recommandé, je me rappelle que je disais que c'était une destination de prédilection Pour une pour une communication communication optimale d'excellence. Nazanga moko te tala YouTube ye moko a reconnaître que naponaki mabe te. Omoni ba choix tosalaka, ba réflexion tosalaka. Tikala kaka abonné ya Africa Cool. Tikala comme ça to partageaka. Bravo Africa Cool. Merci beaucoup. Bravo bino mutu bo s'abonner parce que trophée ezali ya bino, ezali partagé. Moi je me sens aussi copropriétaire ya prix oyo. Bravo Africa Cool. Merci beaucoup.